My people, they say na all these ones, that is, na all these ones na im Queen May see right from time. That is why she hold her ground strong, like she stand still. She stand to her words. That is why reach till tomorrow, she talk am say over her dead body on polygamy. Like, when they talk am say the jealousy of polygamy or the jealousy wey dey inside polygamy. See, some people no dey understand. They just dey feel say some women are just being mean. See, let me tell you something. When you are in love with someone and you find it very difficult for you to share that person with, in short, with your best friend, or I don't know how to even describe it. Talk less of say you wan share the person with person wey be say you no even know from Genesis at all, at all. Like, guys, when they talk am say nothing can be hidden forever. See, hey, hey, some people no understand. They just feel say they fit eat their cake and have it, not knowing that you can't always eat your cake and have it. Yes, guys. Anyway, guys, you're welcome back to our channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and locations. Thank you so much for tuning in. So my people, I don come again with this latest about Naija celeb. My country people, na still on our popular Nollywood actor wey they call Yul Edochie with im family saga. Yes, guys. Oh my God. When they talk am say the God of Queen May, like, her God no dey sleep. Hey, hey. Why I talk so be say, if to say this woman no be good woman, so I no sure say the way God take dey help her fight this her battle, I no sure say God for dey help her fight her battle. Like, guys, una no go believe am say this by force woman so they call Judy Austin, wey talk am say by fire, by force, she must chook head for inside May Edochie family. Like, she must follow May Edochie share her husband. Whether May Edochie want am or not, say she must share am. Despite the fact say people don tell Judy Austin say make Judy Austin comot hand, make she back out. Lo and behold, they say Judy Austin no wan back out at all, at all. Like, guys, una no go believe am say Judy of all people summon courage. Like, oh my God, she summon courage. She no even fear at all. She no even reason the matter at all. They say Judy Austin, so she go meet up with Anita Joseph husband. Yes, guys, una hear me right, yo. Hey, hey. They say Judy Austin go meet Anita Joseph husband. Come go talk to am say make Anita Joseph husband so make he help am talk to the wife Anita Joseph. And I know say this our Anita Joseph so na one of our popular Nollywood actress wey we get for obodo Naija. Like, she don tey for inside the industry. She get very fine curvy body like that. Yes, so her body set like say tomorrow no dey. Yes, she gather. She's beautifully endowed. Yes, guys, as an African woman, I know say African men dey like big, big thing. Na that kind big thing na im she get, and she's married. Na her husband be that for corner. So na her husband wey they call MC Fish o, no be small thing. They talk am say ogbonge Judy Austin, so only God know whether she even use by force power. I no even understand the self, guys. Hey, whether some women dey feel say if they talk to any man, anything wey they talk to the man, na that thing the man go do. I no understand. Or is it that they get something, you know, they get something wey dey work them? Because I no understand. They let us know say, they say this lady wey they call Judy Austin, so they say Judy Austin so summon courage because, hey, she really get the guts, like, she get the courage. Hey, I no go lie for una. She no even think am at all. She no fear at all. Anyway, we don first hear this matter before. I go still brief una very soon. They talk am say, they say Judy Austin go meet Anita Joseph husband. No be small thing. Come go dey tell am say make Anita Joseph husband they call MC Fish, so make he talk to Anita, make Anita give her one brand like all those her waist trainer, make she help her market am, blah blah blah. Say she herself, she still get the body, at least make people for still, you know, for still follow her, make people for still look am say she na better person, because a lot of Nigerians or a lot lot of people, they dey look am say she no be better person. Say in short, if to say she be better person, the way she take dey talk so, why she no dey get jobs? Why busy people no dey give am brand for her to advertise? Blah blah blah. Na him the man come tell am say e no dey again. If e dey, I for know wetin to talk. E no dey. Say okay, if e no dey, tell Anita say make she collect am from May Edochie and carry am give me. Say she go fit do am better. Ah, na him the man talk am say, why are you talking like this? No be you talk am say you na May Edochie wife you be, meaning say you be the second wife. Ha, if person do am to you, how you go feel? This no be small thing o. Before we know wetin dey happen o, she wan just start to dey insult the man. Whether she feel say Anita Joseph husband so na Yul Edochie family member, I don't understand, guys. Una know say which day for here so we hear am say na so she take carry herself come dey insult this man so. No be small thing. Yul Edochie brother Link, because say Link no gree follow am act for that our ogbonge Godfather film. Link talk am say make she comot im name for the thing. Say he cannot do it and he will never do it. Say because him as e dey so, he stand with the truth. If he get it, she dey use am fine, e no go work. Like how she go say she wan shoot fish, she wan come say fish the Edochie put, wey she know say Queen May belle no sweet, no be small thing. They say if na say the kind insult wey she insult Link for there right now, so she don even get problem with Nollywood industry. They say as she come go summon courage, go meet Anita Joseph husband, come tell Anita Joseph husband say make he talk to the wife, make the wife give am one brand, make she market am. The man come tell am say nothing dey happen for now. The only one wey happen na your co-wife you give am to. Now she come open mouth talk am say make the man collect am, make he tell the wife, make the wife collect am from Queen May, carry am give am, say go do am far far better than. I say in short, if he give Queen May one hand, make her she no worry, make he give am half hand, blah blah blah. I'm like, God, make una just see the height of the conspiracy. No wonder Queen May reach till tomorrow, she talk am say over her dead body, like she will never and ever and ever accept this, because na wetin polygamy dey cause be this. Because you feel say you and person dey do competition. This life, run your race, make I run my race. That is it. Because if you run your race, I run my race, like life go sweet. But e come be like say some people, they will never be contented. They say when Anita Joseph husband come reach, no be small thing o. Na him the man tell am say, you no go believe am say this Yul by force wife so, no be small insult insult me o. Because of say he tell me say make I tell you say make you give am one brand, make she market am, say na so she go even collect half money wey you pay Queen May. You dey feel me so? I tell am say e no dey. She come even get guts, come dey tell me say make I tell me you for boycott and collect the contract wey you give Queen May. Say make you carry am give her. Now I tell her why she dey talk like this. If you see insult wey insult, how Anita come vex so. They say right now so Anita don dey drag her woto woto. They tell am say if she no dey regard anybody, like she as she dey so, she no dey play with her husband or her husband family. Say if this woman dey call Judy Austin no dey very careful, like two of them they go pull leg for one trouser. Say because as she dey so and she no dey look who she face. If she jam am for anywhere, na God save am say she never dey base for Lagos. If not, they go dey fight like craze, because she no go open her eye make person open her mouth dey insult her husband. Like guys, as I hear this one right now, na I say make I come let una know wetin dey happen. Make una just imagine the kind of person wey Judy Austin be. Like this is just the height of it. I keep saying it, guys. This is the height of it. Now, why, my people?